Evet, Bekir Bira, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim. Şu anda canlı yayındayız. Saymaya başladı. Evet, şu anda canlı yayında. Geçen hafta çekmemişti. O güzel şeyini bu akşam rahatlıkla okumanı diliyorum, anlatmanı diliyorum. İnşallah. Sevgiler, saygılar. Zazaca Bizde de sevgiler, saygılar. Şiirimize başlıyoruz. Evet. Evet. Bekir Şimşek Zaza şairidir. Kendisi Diyarbakırlıdır. Zaza diline hizmet, katkı sunmak için uzun zamandan beri Zazaca şiirler, hikayeler anlatıyor. Tabii şiirleri de vardır. Ama esas şey olarak hikaye anlatıyor. Bu akşam da bize güzel bir hikaye anlatacak. Evet, Bekir, biraz söz sizde şimdi. İyi akşamlar diliyorum. Zaza TV'de çalışan tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Ay merdimê ke Zaza TV de xeftênî, pêro dostan, emekçî jînî vana selamî kena, vana weş bê, manê weşê bê. Tüm Zaza ve Zazazistanî rî, Zaza TV rî ez serkewtiş wazena. Çandê şima baş bo. Ewta ma yew mersela vanî, mersela ma girana beytarê Orta Doğu, Mezopotamya ma vanî. Beytarê Dîcle û Firatî. Has ve has malê Zazaya ya. Wexto kê malê xwu rî, erdê xwu rî, royê xwu rî, istarê xwu rî wayirê nêkî se, sewbina mêrdimî derî wayirê kenî. Merselê ma, istanikê ma şar derî wayirê keno. Ma kulturê xwu rî, irf û edetanê xwu rî wayirê nêkenî. Vanî zemanê verê de yew mêrdimo zaf zengîn beno. Eno mêrdim înancê jê kemî yo. Nêşono cami. Rocê vano eno mêrdimî pêro şonê cami. Vano ez zî eyro şêra cami. Hela enî se kenî, se nêkenî. Ey o zî bi qasê înancê xwu dismac gêno şono cami de dekono manê sira sef de. Ey mala weaz dano, nimaj keno, sunetanê xwu zî kenî, duanê xwu zî kenî. Feqet yew mêrdim zî ay mêrdimê zengî ra pey vindeto, wexto ke dua kenî, eno zî vano ya Rebbî, vano no bi mi, vano birxul bid mi, mercî bid mi, vano ya Rebbî eno andik û and rojî mi no nêwerd, vano wellahî, vano da nişna rayîr şêra. Ey ev veng şonenî mêrdikê zengînî, mêrdim vano bo hela mi ra bonî. O zano ez ewta ya, hamo qestî ra pey mi di vindeto, ya Rebbî no bid mi, ya Rebbî no bi mi. Ya vano tu madem kî zanên ti ana vanî, ti ka bêrî dikan, ez ka çî bida to, mi perê zî vêşî daynê to. Ti qey hamê pey mi di vanî ya Rebbî no bi mi, Homa no bi mi. Ey tam hêrs beno, vecêno, yeno hewşê camî di vindeno, vano hela ez vinda wa eno mêrdim vecîyo, ez ko tira vaja. Ey wêra vindeno, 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 mêrik nêveca. Ey ma mêrdimê feqîranê verênan a, ma Zazay tira vanî dewrêjî. Ma vajî dewrêj, o zî nimaj keno, wêra zerê camî di xwu der keno. Ay zengîn zî hewşê camî di vindetew, hêrs bîyo, vano ay veco ez dehw qalan derî bika. Ey vindeno nêveca, dî ki yew mêrdimî yo ma vanî tepsî, ma vacî na, eke tay no ser naw û girot şî zerê camî. Şi zerê camî berd ay mêrdimê feqîrî dewrêşî verd rona, ê nonê xwu werd û ay ki vêşî mend gilan da bide va bigî ber keye. Ey eno wexto ki cami ra vecêno ay ki non berdo ay mêrdimo zengînê tewşeno. Vano ti ay mêrdimî sasnenî? Vano ney. Vano mêrdimê to yo? Vano ney. Ya vano qey to non derî be? Eno vano to rê çi lazim o lea? Vano ez non derî bena. Ey tamam vano tu qey derî be? Vano tu çi, çi kesî? Vano tu çi? Vano ez hemal a, ez xwu rê hemalê kena. Ti hemal î? E. Qarde vano birayê mi to qey eno non derî be? Ya vano eno no e, vano ez vizêr xefteya, Vano ez yo mêrdimê zengînî xefte, vano perê zaf day mi. O vano mi zî be çî girot, mi be cenîya xwu da, mi va ma rê tam eyro ma vanî guweş çî gêrmî ser ma borî. Ey vano cenîya mi giroti ser nay, vano ez petlebe şiya polo bîno rakewta. Vano mi hewn di dî yew hame mi ra va, va cenîya to no ser na û va yew tepsî dî bigî ber zerrê camî di yew dewrêş wêra do, veyşan û berwa o zî boro. Ber biderd, ez wekîlê to yo cinet ya. Vano mi ra va ke sallallahu aleyhi ve sellem silema. O vano ez şiya mi cenîya xwu ra va, vano cenîya mi zî mi ra va kî mêrdek va eno hewrê to xeyrin va eno non bigî ber bide. Vano mi no er da bide, vano ê no we rizqê xwu we, vano eno vêşî mend zî vano ez bena ke gedê mestê ez wenî. Eno vano, vano to çand xerc ke? Eno vano, vano to rê çi lazim mi çand xerc ke? Ya vana to ra vana mi çand xerc ke to? Vano mi 100 kaxit xerc ke. Vano ez 500 kaxit dana to, vano mi bik ortax. Eno vano ney, ez nêkena. Vano ez 1000 dana to mi bik ortax, vano ney. Vano ez 2000 dana to bik ortax, vano ney. 3000 vano ez dana to mi bik ortaxê xeyrî, vano ney. Vano ti bütün malê xwu bidî mi, ez gilana nêkena. Eno yextiyar dişmîş beno, vano heyra, vano eno çi bi, vano merdimo zengîn, vano an, vano Allahu Tealay da mi, mi nêzana bora. Vano vengê mêrdimî hame, va ez veyşan a, vano vengê jê hame mi, vano mi bigirotê keye de, mi non biderdanê, mi perê biderdanê, ka durumên baş bo. Vano bo mi nêda bide, vano eno feqîrî hewn dî be da bide, vano Allay da jê. Ey zaf eziz beno ay zengîn. Vano ya Rebo to raye da mi, vano mi nêzana bora. Eziz beno ma vacî roy vero şono. Ma ra nizêk ma vacî, ma vanê roy Pîranî, yanî Dîcle Nehîrî. Vero dano piro bide bide acêr şono. Acêr şono ha ewta ha wêra yew dew vero vêreno, ma vacî omînî ya. Yeno wêra ver vindeno, eger yew mêrdim ma vanê qadirma. Ege qadirma roneno hewa nano. Roneno hewa nano, masan tewşeno. Ey eno zengîn zaf eziz beno. Hinêk eziz beno şono ê ver bewlîk ayk masan tewşeno, ma vajî Dat Seîd o, ê zaf masê tewştê. Eger tira hewnêno lastikê jê keyenî, cilê jê keyeno, bewlîk yew mêrdimo zengînî yo. Kê xeyr bide bikî xeyr şono. Vano ez se bika, çî bida enî vano qebul biko wa qurûrê jê nêdejo. Tira vano, vano ti se kenî? Vano ez masan tewşena. Ey vano a qadirma xwu rone. Vano ena zî wa rizqê mi bo. Vano to çi hewa na, çi tede bi? Vano ez and altûnan dana to bi xiramê jî. Ey verê ma vatê tixt, yarim tixt, ma weqa ma vatê. Vano and weqay vano ez niha dana to. Masan dana to. Ey kêfê enî feqîrî yeno qadirma xwu roneno, ma vajî her ziman 2 deqa rey, 3 deqa rey hewa nano, na ra ma vajî 10 deqa vano ez hewa na mela çî deko. Ey wexto qadirma xwu hewa nano çiyekî tede, yew kato wirdêlek tede wo. Kato wirdêlek tede wo, çî tede çin o. Eno zengîn vano kî vano bira to se ke, vano çi tede bi? Vano çi tede, vano eyanê Homayî, vano çiyek tede çin o. Vano yew kato tena tede wo. Kate tede wo e. Ey vano bo mi ra bo, mi soz daw to. Ma vatê, ma weka vanî muhasebe, verê ma vatê derbxane. Vano eno bigî şo filan derbxanê mi, vano wa bisencî, heqê to çi bi, wa bido to. Ey eno vano willa vano eno kate tay o, niha weqê jê tayekî xiramê jê, weqe vano ez bera vano de çi vecî ez ku xwu rê bera bida gedanê xwu rê çî bigîya. Rayîrî ser ano ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra perseno şono, ma vajî şono hetê muhasebî, dano bide, kaxit daw nişt û daw bide, vano eno mêrdim hame, heqê jê çi bi, bisencê altûnan biderdê. Eno dano bide, enî gênî altûnî sencenî, ma vajî terezî, tartı terezî dekeno ser, gênî ser nanê, yew altûn fînenî ser, kate giran yeno. Di altûnan fînenî ser, kate giran yeno. Hîrê hebî altûnan fînenî ser, kate giran yeno. 20 heb fînenî ser, kate giran yeno. Enî vanê heyra van, eno yew gure esto. Yew tenekê altûnan ser nanî, kate giran yeno. Di tenekê zî ser nanî, giran altûn giran yeno. Enî vanê heyra van, eno yew gure esto, vanê ma enî nişî bidî. Veyde ma vajî wayirê ay Îşî veynda ci day, vano hela bê wêra. Şono vano xeyr o, heyra vano ma çi sencenî, vano eno kate heme çî giranêr yeno. Eno vano Allah Allah, vano willa vano giran yeno. Vano ma sekî, vano hela berê sencî. Hîrê hebî tenekan zî ser nanî, kate gilan giran yeno. Eno dişmîş beno, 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 vano heyra, vano dewa ma di, vano yew mêrdimo yextiyar esto. Serrê jê 90 esto. Îlimê jê zî esto. Vano hela ez veynda jê de ena çi ecêb û gosirmeta mi serî amey. Mi bela erd serê xwu ser. Soz zî daw bide, vato kate çi bise, ez heqê jî dana. Ey verê soz, verê noter, tutanax, sened çinê bi, soz bi. Ma vanî sozê mêrdimê carmêdî verê. Kamî soz biderî gerek berdê ca. Eno yeno wêra vano veynda ay mêrdimê yexter dê wa bêro. Mêrdima erşaweno şonê veynda mêrdimê yexterî danî yeno. Selamu aleykum, aleykum selam. Eno vano axayim, vano ti mi ra vanî se? Ez nêweş a, ez nişna bêra, bo en to ra aseno. Enî kewtî binê destê mi, ez girota erda. Vano to zî wêrê heta wita erda. Vano hela roj, hela roj. Vano yew ecêb û gosirmet min serî ser ame, ez nêzan seka. Xeyr o vano, vano bo ti enî katî veynenî, vano e. Vano ez hameya, ma vajî Gola Xanî de yew mêrdimî masê tewiştê, feqîr bi, pîzên bide veşa. Û mi tira va ena ray qadirma ti hewan. Heyra çi tede bi, ez bi giranîya jê ez altûna dana to. Vano mêrikî hewa na, vano eno kate tede bi. Ey vano eno kate ma eyro anî sencenî nêsencenî, ma çer tenekê altûnî zî dekenî ser, vano eno kate giran yeno. Vano ez enî sekanî? Vano axayim, vano ha, vano ti mêrdima pêr wa eynî şîrî teber, vano ez to rî vana. Vano ti mi rî vanî, vano e. Ti zanî, vano e. Neyse ma vacî în teber keno, vano şima şîrê teber hela. Teber keno, vano bonî axayim, vano ma însan, vano çimê ma dinya ra mirdî nêbeno. Vano eno kate, vano katê çimê mêrdimî yo. Vano ti bi tunê xizîna xo ser nî gilan o giran yeno. Vano çimkî ma însan yew çî ma bibo ma vanî yewna. Yewna çî ma bibo ma vanî yewna. Yewna çî ma bibo yewna, vano esla çimê însanî mirdî nêbeno. Eyla vano seka, vano wêre ra 2 gramî, vano her dek wêre ser, vano ê hewanan. Rayşta, rayşta. Cana bi altuna fîno ser, tay her fîneno ser, terezî giran yeno. Demek ki ma însan, ma ena dinya çimê ma mirdî nêbeno. Çand malê ma zaf bû, ma vanî yewna. Çand malê ma zaf bû, ma vanî yewna. Çand malê ma zaf, ma vanî yewna. Semedê ay way çimê ma mirdî nêbeno. Ma gerek dişmişê rizqê xwu nêberî. Rizq yew, di nêbeno. Maya mina rehmetî vatê, vatê lacê dişmişê rizqê xwu mebênê vatê. Vatê Homa yew ber henzar o. Semedê ay way Homa û pîl eger kê ra bero yew bigî bero bînî akeno. Berê dîna bigî berê hîrina akeno. Semedê ay way ma zaf dinya dima nêgêrî, ma rizqê xwu rî nêetirî, rizq ayk bido Allah o. Înê kê ra çi bêro se ay o. Semedê ay way ma zaf dinya dima nêgêrenî, ma zaf rizqê xwu rî nêetirênî, çimê ma çimkî mirdî nêbeno. Ma çiqa vac yewna, yewna yanî gere ma bikî. Ma vac çiqa yewna, ma yewna ma gere bikî. Ewta de ena estanika ma tikî wirdêka zêne peyna ja, ez Zazayana vana, gelê Zazayan, bonê ma bi ziwanê xo qalî bikî, ma bi irf û edetê xo qalî bikî. Ma ena dinya de, ma ena eno niha de gezegen de nufusê ma 15 û 20 mîlyon ma nizêk estî. Ma Anadolu yerleşik yew halqî. Ma ta Zerdoş aleyhisselam ra, bîk Nuh aleyhisselam ra, ma ta Tewrat, Încîl de namê ma esto. Ma Zerdoş aleyhisselam de kitab Zazakî yo, awesa. Ne ma ne Tirkî, ma ne Kurdî. Zazay hîç yew halq lehçecî nî. Zazay yew eşîret, yew axa, yew beg nî. Zazay hîç yew halq dest û nigê jê nî. Zaza yew çatîya serê jîn çin a. Zazay Anadolu di qedîm halq o. Ya henî bes o ya. Birleşmiş Milletler'de nüfusê jîn 500 û 600 û 700 û dewletê jîn estî. Ma 50 mîlyon ema yo ma nêsasneno. Tamam, ma derb werda, ma sürgün bî, ma soykırım bî. Ama an zî nêbeno. Ma eyb kenî ziwanê xo qalî bikî. Ma keyê xo di gedanê xo di ziwanê şarî di qalî kenî. Şandê şima baş, manê şandê bê, serkewtiş şima mîne wazena.